Adim along nangle-etlo. Ja, amat non alangliphan phone abang call sinang don marli atum. To, don marli atum non abang ke neli alanglitum hem pusitame nangle-etlo. Alangli kehai Joysing Hanse hem pusitame neli nangle-etlo. Lapu helo. Lasi non abang ke ilitum pini alanglitum hem Charkli Ju Biju alam nangle arjupon lonang, kosonlo ong mane pini nanglitum hem Charkli Ju Biju mane bomut mo kanmai mesen ma. La rat atum aphan pachini tha. Hello, aphrangsi kardom, aphrangsi lapu Ruka Vlogs alangliphan sitame neli hem labangso chojun Karkli Biju along nangchetongdun thek apot suri suri kardom pajirlo. Bomut bokan abang ke mesen. Lasi Arnam atur dak pen bomut bokan abang ke mesen. Heno o-e. Heno o-e mane mepik le hedi. Mepik lo. Don marli atum. Si non abang ke kaprek angdeng mane langpon thulo na. Abang ke puthot nangchetong thulo, pu akai Joysing Hanse hem Charkli Ju Biju along, pu KSA hoi pen, pu president, itum central president, Sir Samson Teron ta nangchetong, abang ke pu Blessing Kro abang ke kaprek kaprek KSA maiphu do-an atum sitame nangchetong lo. Labang ke kechopi adim lo. Yang adalah ya. Non abang ke kecho adim kangni lo yang kita. Kecho dunpo. Kechopi adim lo dak abang. Chojun ok nangle-etlo ya netum nare. Deha. Ke non puthot chetong thulo, non abang kecho pusitame tang-etlo. Kalang. Non abang ke nelitum along angko nangkachetong un thulang, jo pu akai Joysing Hanse hem Charkli Ju Biju along nangchetong un na. Lapen ke ilitum Karbi Anglong chethangnai funny video tiyar ver abang lo, pu alang kita. Lasi kardom. Kosonlo pini ladak Charkli Ju Biju along nangdun ning arong koson ma la rat atum pachini. Pini ke dak nangdun longpon neli ta ning sampiklo, athe dak jirpo hem lo. Lapen lapu alangli pen ta chetong thulonglo. Lasi lapu alangli channel tame subscribe dunnon la neliphan nai langver. Abangphu bangphi non tame pu alangliphan ta support dunnon. Lapu chalo pini abang. Chalo lo.